tamsugo jotani blog nai tongarong hingke tabuk hingke tong khumlongo thanani hini ready khai phaijak hingke kaisa belai ni bad news tamo make ani kakani bsajla bajung hune ang no status rede je ang hospital o marna thangmani hingke please norok bono help khai di jesuk help khai manjak hingke kaki bo अंगरबादी से खाई तो जो उनके मैंने बस लो मानो बच्चे रह रहो वो पूरी तो होता मुझे ना ताम ना चाना है ताम ना खाना है कि चीनी टिप्रा सब वो शोरोनी बिशोंले बिशाब ला से ग्रांग कबांग तोंग बच्चे सब साकेरी नो हो नंगती 1 लाख ग्रांग से बैंक अकाउंट नो तोंग में गनांग से गनांग करी नी नो बोले कुछ बंग करी नो हंके अब नो बेंगलोर चराई नो डॉक्टर बायरा डॉक्टर फुंगा नी हिनी तालंग का hingke abon bai kisa da obono help khadi ani kino ang no bank number okri hingke bini bank account number okri nai hingke ani google pun ang transfer norok ano khai redi hingke bo flight ticket chimise flight ticket chimise 1,50,000 hingke ang se thana tongmani gnorok te shia diba ani belai ni soi week te ani soi jaya norok saimano hingke taba ang oni jaga thara nai tong abon bagi ang abse kono blog long khami ang jis kisa short kisa video ni bagi sino no ang masawo hingke abono norok bono kisa chuba di hingke rang ki chamong kurei ko sin joto no chung ang bo mane chi no ko thilai thanglai hingke ba ang rang kom nurubo ang ke 10,000 wo hingke ani babung ko to 2,000 wo chungkun chalak saya hingke jotto paran borong no kisa kisa ka rang collection khayoi naine ni doctor ho ka ngata jati kusti doctor ka hingke please bono kisa help khadi bo belai no shori weakness ke ocherai belai no ani kakani busajla belai no kabui tongo tamni sanai mane jibi hospital ekdom bekar songjak shiro ekdom ang kachra songjak shiro kahmni bagai hini sing talang ka hangka ojaga bo chung hamya mung sungu ICU room tong tuti phuno so kun phun treatment khaya hingke amsuk 1 tarik ni simi ana ama bekarang khimani 1 tarik ni simi tini 12 da 13 tarik ni dong ha obose kono phani treatment krai hingka osrai na debo bsa kosong to ka tabo thui tong lagda hingka ta sha thui tong ka hingke को हानि लिबली थुइतो गता से सिजाका आया हमें बखरगो अजा किसा बिनी थुइ नि दंखा हंका बो कोनो ट्रीटमेंट से करै हंका चिनि त्रिपुरानि चतनि सिलाय हॉस्पिटल कत हंजाके जीबीसी हंजागो सिनि त्रिपुरानि पाइथाक हॉस्पिटल कत हंके बुइबाक्सा करै रंगे बुरो नायनाय हागन थुइ थांजाबो जों बर मुनचुरो hingke sing tipra sarok ganang nile kojuno le ganang tong bahe diba hingke please bono kisa chuba di bono kisa je mancha puro no payment khadi an kakan busajla no boka hanu phainani ingthong hingke abuna ang hanu sing tipra sa support khanya nango hingke chingbon chino ga na mo sori hamyangi rang pajak tai teri din khaya tai bekring khipka tai nogo tuk tak mani pamani hingke jesek ani ro tongmani ang ani account no tongmani ang 10,000 ka hingke ani babu 2 ka ta chi parani baksa 25,000 ka hingke flight ticket thangma simise 1,50,000 hingke o jaga doctor rong no bo talang ma thango obuna ang no share khanya musumo do noro haino mane asung sorry hanya puruke mane nijini chakal kalai puru hingke ke bishi asung tam khainai tam khaya but chungje to kaham tongnai I obro puno support khayei mane bekhane abono sing kaham ro puno mane bongni sing support khayei tongo nawo ojorowo mane onsuke ani kakani mogol mutri nugushimaliya nukha hangke no kabo hingke cheraya diba bura chek thimale jora phaika sing joto na ekdin chalja khibi ma thangnai osungsaro sing thima thana hini bukha methabi manu hingke bui hingke ani amano busase sikla ang tongkho thui thangka hingke obo kebo modu muchang ya he diba obo bo ani kakibo bini le bo tami sanai bo sirai shuko mane class 3 se pori tongkho bola dunia tam nukha dunia tam shika he diba please abunang no kojawo please bono jesek manchak no google pay khai bono rang transfer khadi hingke tabuk kagosoni ATM mane go kure ani no bank account kure IFSC ko dong ke boro tabuk bank boile logi talang galak na boro Bangalore thangka
Hingke borok tini no Bangalore tango niham hospital hun oro hingke o jaga o thangka saji lab kurikha kok kasa kok sanani hingke no pogoi tango ang bo omsike bukha tongtogya ani amani dukhun no kannai te ochirai chikon tia bo tamle shizane konwani shizaya please bono bo kisa jesu bai mancha chuba di bono ani kwkwi bradwell no hingke bo hamka kwbang no fungnai tini ang bono nairigui rohono musungpano nairigui rohomaya ang bono nairengna musungpano tani sanai hospital ang wasute he diba nairigui rohono musungpano se mane an thani bo umsike rang korikha khana hangkanja busu mai khlai barongno ni amani gata bo naigena din kolongma ani kwkwi tongnani nangkhe Bangalore thanai hine ang khagai tongo ko amani kamrok paigana hani wansukui dong abono please nonang kojo din chalja bobo lekha pora khawui bobo din chalja ekdin chalja tiprasa rongni bagui tam tiprasa jotto borongni bagui bobo bini bole cherai suko bini kwbangma future tongkhu he diba hingke din chalja bobo bini borok khnile bobo sinina angthung ani kwkwi bo tabo bo kolok kotongui je hamya wngmani hamka hingke din chalja bobo hakano jotono yago chulai kaham ulai chubalai tini ani nogo hamya kebo ba subano phakya tini bi nogo hamya jotono sangma subalai nai he diba please flight ticket chimise 1,50,000 hingke doctor tam naikha tam chakha tam khorcha tongkha please norok help khachakdi ani kwkwi ni bagui hingke ang o video hake mane kun funa ang ani live ni ang hake resre kodo ani jati gusrok sau bajong ni bagi please help sani ni youtube hoite hin ang khatam sareman mase ang khatam sareman kapna ni mokol muktri sikrali ani ungko kamang mutri ran kha ani aman thimani bo kamang mutri mutri ran kha bkhai simisa khami tongo mokol muktri klali ani kitchapano hoko obono please nonang kojo ani kwkwi no kisa help khaidi kebo Bangalore tongo hingke ba please ani kwkwi no subadi nong thane ang kojo hingke jesang manchang noro 1 taka 2 taka phane norok chubadi kono kwbang kom amtiya do o rang 1 taka ni bisik value tong rang 10 taka ni bisik value tong he diba amoni bagano please norok bono chubadi ani kwkwi no hingke ang amse kok kwbang to sagla hingke norok comment sanya to sari do ma bin kwkwi ni bagui kok samase oro lipstick bai makeup bai takeup bai phayo hwnoi atiya ikodoro anu dress ko thani bai no sangaba no gya ngan basung no ko phaimani se hingke bazar thanayo ani amoni busu maklani bagui khana hingke mani bazar hati khani ni khumlong thana nai tongo hingke obono please norok amtei negative thinking ta khadi hingke baksa borok ke belai negative think khayo do belai ani aman thini suno video ro masam baksa borok sajake hingke oboni bagino amtei haitang di ang ani je ani ang sai thangka ani amoni je thimani ang je video ri da asang ani views phatongo angor kun fu dollar maya ani yellow dollars phayo kun copyright bo phaya yellow dollars phayo oro ani kuno dollar kuno youtube ni rang phaya just ani onyoni video simsa ani youtube ni rang habo but ani ama thimani le habya to hamya ta wansuk